potrzeba mi więcej kłopotów. No popatrz, już mi lepiej. No to jak kurwo, zgodzisz się, żebym został czeladnikiem Wacława Gumiarza? Co kurwa? Nalegam, abyś został moim czeladnikiem. Czy nie mówiłem ci, że masz talent do obciągania? Byłbyś nawet lepszy od Olka Bogackiego, onanisty, co wali konia i pije spermę na YouTube. Co kurwa? Jeszcze czego? Już język mnie świeżbi od minetowania tych kurw. A co dopiero lachony? Zgodzisz się, czy nie? Łe, ty zjebany gumofilu. Jak tak bardzo chcesz, to se możesz produkować te kondomy, ale mówię ci, daleko na tym wózku nie zajedziesz. Jeśli inne pedały nie będą miały nic przeciwko, to się zgodzę. Ale kurwa, masz talent do obciągania i byłbyś na pewno dobrym obciągaczem. What happened to dignity? Did it go away again? Just like some worn out trend. Will I still defend emotions? Wyruchałem dziwkę, którą chciałeś. Ło kurwa, niemożliwe. Jednak Sandra Lewandowska wyznała mi wszystko, powiedziała, że byłeś nieziemski. Jestem pod wrażeniem. Kiedy mam zacząć pracę jako twój pierdolony czeladnik? Przydałby mi się ktoś, kto potrafi znaleźć dziwkę dla masona i kurtyzany dla araba. Jak zaatakują Japońce, przyda nam się także ktoś, kto potrafi szybko skombinować gejsze. Możesz zaczynać od zaraz. Ale jeśli chodzi o pozostałych pedałów, to Majdan dostał swój alkohol i nawet cię pochwalił za szybkie dostarczenie, bo sper obciągacz chciał, żebyś został jego czeladnikiem, ale obciągnąłem mu ładnie laskę i teraz jest zadowolony i nie ma nic przeciwko. Konstanty, Nopol jak zwykle jest na haju i się nawet nie odzywa. Matrix zaś powiedział, że oddałeś jego kredki. Widzę, że jesteś miłym gościem. Chcesz zacząć u mnie robić. Jest zajebiście, wchodzę w to. Nauczę cię, jak zrobić porządną prezerwatywę. Poza tym czas, żebyś wyruchał dziwkę. Marnieje mi w oczach twoje libido. Co mam dla ciebie robić jako czeladnik, Wacku? Nie zwracaj się do mnie, Wacku, obleśny zn o sławie. Nie jestem twoim kolegą, tylko mistrzem i masz do mnie mówić czcigodny Wacławie Gumiarzu. Zamknij ryj. Mam cię wywalić z mojej gumiarni? Zrobię to, jeśli zaraz nie zamkniesz swojej facjaty. Płacę od kondoma. Nie pracujesz. Nie dostajesz mamony. Nauczę cię, jak produkować zwykłe prezerwatywy. Robienie świecących gumek to robota dla profesjonalistów. Nauczysz się tego później. Naucz mnie, jak zrobić porządnego kondoma. To dość proste, chłopcze. Weź kawałek lateksu i idź go trochę podgrzać. Później uformuj taki zjebany walec bez dolnej podstawy. Na początku twoje kondomy będą koślawe, ale z czasem wszystkiego się nauczysz. Daj mi trochę kawałków lateksu, konfidencie impotencie. What happened to honesty? I don't see it in the top 10. I only see it in what has been. Cause I still defend devotion. Don't wanna rest, I don't wanna breathe. When I wanna hear about life, don't wanna hear a spokesman. Chcę dostać mamonę za kondoma, którego zrobiłem. Proszę, oto twój hajs. I don't wanna test, I want to believe. The goddamn singer wrote the song. Don't wanna hear a spokesman. Sprzedaj mi lateks. Ziggy Heiser mówi, że masz jego obleśne jądra. Chodzi ci o tego obdartusa, który wymienił swoje jądra na jedzenie. Ile za nie chcesz? Budyń na świńskim mleku. Proszę, oto i on. Oto te jądra. Co wiesz na temat gildii onanistów? Jeśli mi oddasz moje kondomy, powiem ci wszystko, co wiem. No to powiedz mi to, co wiesz na temat gildii onanistów. Dobra, mówię ci wszystko, co wiem. Przywódca bandy Olek Bogacki, onanista mafioła na punkcie takiej jednej agusi z fotki. Wiem, że mieszka na ławach i jego numer telefonu zaczyna się od 7. Ja pierdolę, jaki jebany play. Chyba już widziałeś zamieszczony na YouTube filmiki. Jeśli nie znasz ich nazw, to se weź porozmawiaj z Bartkiem Obciągaczem. Tyle wiem. Wiesz coś jeszcze, zawszonym oczyryju? Kurwa, widziałem Molka onanistę parę dni temu. Teraz nie wiem, gdzie się ukrywa. What happened to integrity? I don't see it on MTV. All I see is choreography.
never be a dancer. What happened to puberty? Basking in insecurity. Mam twoje obleśne jądra, ach to znacznie ułatwi mi sprawę w zrobieniu dziecka. Chcę się z tobą solować. Masz jakąś stawkę? Bardzo proszę, no to chodź na solówę. When I wake up, yeah, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. And if I get drunk, yes, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I ever... O kurwa, młody, nieźle mi dałeś w dupę. Proszę, twoja podwojona stawka. Zasłużyłeś na nią. Jak się masz? Nawet nieźle. Muszę tylko znaleźć jakiegoś chirurga, co by mi przyszył jąderka. Ej kurwa, poczekaj, mam dla ciebie wiadomość od obleśmiana. I don't.